Видза оланныд, дона кывзысьяс. Кывзӧй коми мойдысьлысь. Важӧн нин, гашкӧ, видзӧданныд лунпас бӧрся да виччысянныд Выль во гажлунсӧ. Сійӧ оз вермы лоны Дед Морозтӧг, кодӧс ми дзоля кад дырйи виччысим гортӧ гӧститны либӧ утренник вылӧ. А та бӧрын Снегурочкакӧд да Снеговиккӧд коз гӧгӧр кытшалім, нимкодясим кывбур лыддьысьӧмысь козинъяслы. Но ӧнія дзоляяс абу сӧмын рӧссяясӧс Дед Морозӧс виччысьӧны. Неважӧнсянь велӧдчанінъясӧ да детсадъясӧ пондіс ветлыны кутшӧмкӧ Кӧдзыд Пӧль, сідз шусяна коми Дед Мороз. Кытысь сійӧ босьтчис? Бура нин татшӧм выльвося герой лӧсьӧдӧм артмӧ. Вай мӧвпалам тайӧ видеоын. Мый тӧданныд Кӧдзыд Пӧль йывсьыс? Ӧтуввезйын куим воысь выльторъясын сійӧ дженьыд Пася либӧ Маличаӧ аслас Ыб сиктса юраланінсянь поездӧн, а та бӧрын лямпаӧн разӧдӧ дзоляяслы козинъяс. Колян воын сійӧ весиг кыкӧ воліс Москваса «Россия» выставка-форумӧ. Сэсся сы йылысь сэн нинӧм эг аддзы. Дзоляяс, гашкӧ, вермӧны тӧдны Кӧдзыд Пӧлькӧд ветлысь лымныв да Ёма йылысь. Медводдза татшӧм сюжетсӧ аддзим Мишарина Александралӧн «Выльвося мойд» 1996-ӧд вося ворсан мойдын. Сы бӧрын Михайловӧн 2015-ӧд вося гажлун пуктӧмын. Та восянь сэтшӧм жӧ коми гажлунъяс быд во нуӧдӧ Сыктывкарса коми семьяяслӧн «Шуда котыр» ӧтувтчӧм. Ворсӧны татшӧм геройяссӧ ӧні. Ачым ме Кӧдзыд Пӧльӧс да Лымнылӧс тӧда сӧмын коми кыв урокъясысь. Коркӧ школасянь сотӧм выльвося коллегъяс разӧдӧг дырйи классын веськӧдлысь шуис, тайӧс пӧ Кӧдзыд Пӧль вайис. Кӧдзыд Пӧльлӧн збыль нималӧм тӧдмавны сьӧкыд. 2011-ӧд восянь 2021-ӧд воӧдз «Йӧлӧга томуловлы» газетын, ӧні нин журналын, Кӧдзыд Пӧльлӧн нимыс позьӧ аддзыны унджык номерас. Кыдзи нӧ коми Дед Морозыс артмис? Пасйӧма-ӧ коми войтыр коркӧ Выль во гажлунсӧ? Рочьяс пондісны пасйыны сійӧс медводдза Петр сарлӧн индӧм серти 1700-ӧд воын. Да абу ставыс сэки кывзысисны. Тшӧтш и комияс век жӧ важ оланног серти пасйисны Выль во арся кад дырйи. Гажлуныс ӧні чомӧрӧн шусьӧ. Сідз комияс муывса удж помалӧм шуӧны. Сэки найӧ важъяс отсӧгысь аттьӧалісны да вошйӧдісны. Ӧні жӧ сійӧс шоча пасйӧны. Кыдзи верманныд аддзыны, некутшӧм тӧвся пӧль сэні абу. Тӧвся кад дырйи комияс пасйӧны вежа дыр. Сійӧ пондӧ Рӧштвосянь да помалӧ ва вежӧдан лунӧ. Комияс тайӧ кристиана праздникъяс кадӧ рочьяс мод гажӧдчисны. Сёйисны, ворсісны, тунасисны, бӧрынджык и колядуйтісны. Дерт жӧ, роч кристианаяслӧн кодь, выльвося коз да вежа Микулай комияслӧн абуӧсь. Важ ногӧн тӧвшӧр тӧлысь медводдза лунӧ пасйисны Василей лун. Сэки падьяясисны да порсьяс начкисны. Сӧвет власьтлӧн 1920-ӧд вося Выль во пасйӧм кудӧд бӧрын сӧмын 17 во мысти, 1937-ӧд воӧ, бара лэдзисны нуӧдны выльвося гажлун. Сэки и Сыктывкарын медводдза номера велӧдчанінын сувтӧдісны выльвося козсӧ. Ӧні тайӧ Пушкин нима гимназия. Рочьяслы кӧ важ гажлуныс тӧдса нин вӧлі, комияслы тайӧ вӧлі выльтор. Та воын рочьяс тӧдмасисны выль Дед Морозкӧд, коді вӧлі лӧсьӧдӧм роч мойдса Морозкоысь да рытыввывса Санта-Клаусысь, сідз шусяна вежа Микулайысь. Регыд сійӧ и коми культураӧ воис. Коми дзоляяс тшӧтш кутісны виччысьны роч Дед Морозӧс. Ӧд чайтісны, сійӧ пӧ быд Сӧвет Союзса дзоля дорӧ локтӧ, кӧть кутшӧм войтыр сикасысь сійӧ петӧм. Куратова Нина, Огнев Николай, Попов Серафим нималана коми сӧветскӧй гижысьяс 1966-ӧд восянь асланыс дзоляяслы кывбур лӧсьӧдчисьясӧн кутісны казьтывны сійӧс. Шуам, Попов Серафимлӧн «Локтіс Дед Мороз» кывбурса герой эскӧ татшӧм пӧльлӧн тӧвся вӧр-ваын веськӧдлӧмӧ. Но гижысьыс Выль во йылысь нинӧм оз шу. Таысь унджык, сылӧн Дед Мороз вермис скӧравны, оз лэдз геройӧс ывлаӧ, дзебӧ шонді. Та понда тайӧ Дед Морозӧс мунӧ мойдса Морозколань. Огнев Леонидлӧн «Важ во, Выль во да Дед Мороз» фельетонын Дед Мороз олӧ Печора бокса джуджыд нӧрыс вылын, йиысь вӧчӧм дворечын, мый дзирдалӧ уна рӧма югыд биэсӧн. Мӧд гижӧдъясын Дед Мороз дзик рочлӧн кодь. Роч Дед Морозлӧн медбӧръя казьтывлан аддзи Образцов Пантелеймонлӧн 2011-ӧд вося рочӧн комиӧдӧм «Выль во воӧ Дед Мороз» кывбурын. 1966-ӧд воын Напалков Виктор аслас небӧгӧн йӧзӧдӧ «Кӧдзыдысла ёнтӧ лыйсьӧм» кывбур, кӧні скӧр кӧзяин Мороз Пӧль шковгӧ лыйсьӧ. Та воын «Войвыв кодзув» журналын лыддис Козлова Еленалысь Мороз Пӧльлӧн козин сисьсӧ. Сэні Мороз Пӧль дзик Дед Мороз кодь. Сійӧ шӧр геройлӧн эскӧм серти пуктӧ кос улӧ козинъяс. Напалков Викторлӧн мӧд 1999-ӧд вося «Мороз Пӧльыным ыджыд вы нӧбаса» кывбурын тайӧ герой эм кык водзӧ визьӧн. Мороз Пӧльыным ыджыд вы нӧбаса пӧсьӧдчывлӧ Кикук и Ныр. Бӧрынджык и дзоляяс тадзи сійӧс шуисны. 2000-ӧд вося «Би киньяс» небӧгын Макарова Елена Шойнатыса велӧдчысьлӧн «Мороз Пӧль» кывбурын Мороз Пӧльыс скӧралӧ, увгӧ-шувгӧ да аслас пушков тӧв сёяскӧд тыртӧ ставсӧ лымйӧн. Медбӧръяӧн тайӧ нимӧн Рочева Ольга вӧдитчис 2011-ӧд вося «Вӧрысь вайис Пӧль Мороз» кывбурын. Гашкӧ, выль нимыс понда Попов Серафим 1992-ӧд вося «Би кинь» журналса «Кӧні олӧ Кӧдзыд Пӧль» сьыланкывйын вӧдитчӧ Кӧдзыд Пӧль нимӧн. Мӧдысь сійӧ казьтывлӧ 1994-ӧд вося «Гажӧдчыштам, челядь» небӧгса «Кӧдзыд Пӧль» сьыланкывйын, кӧні гижысьыс сійӧс дзоньнас серпасаліс, дзик роч Дед Морозӧс моз. Ыджыд нопйыс сылӧн, еджыд тошка, вылысь пась, кузь бедь кутӧ киас. Лирикаса герой шуӧ оз пӧ кут повны сійӧс, медым скӧр кӧть лоис. Сідзкӧ, татшӧм коми Дед Мороз тшӧтш кокниа вежласян руӧ. Кывбур помын Кӧдзыд Пӧль тулысас паслас позйӧ ёна водзджык пышъяс. Колӧ шуны, тайӧ абу Кӧдзыд Пӧльлӧн нимыс медводдза казьтывлӧм. Медводдзаӧн жӧ Суханова Агния 1924-ӧд вося аслас ворсанторсӧ сідзи нимтіс. Тайӧ ворсанторыс сӧмын вежӧртас серти Морозко йылысь роч фольклорӧс сюрис вуджӧдӧм. 2024-ӧд воын тайӧ гижӧдыслы 400 во, но мыйлакӧ некод сійӧс эз на пукты театрын да весиг небӧгын эз на лэдз. Ворсанторса Кӧдзыд Пӧльыс сійӧ и эм коми Морозко. Сійӧ сідзжӧ мездӧ ичиньлӧн тшӧктӧм серти вӧрын кольӧм нывкаӧс да сылӧн бурлунысь да шаньлунысь сетӧ козинъяс. Буретш Кӧдзыд Пӧль веськӧдлӧ тӧвся кадӧ пушковъясӧн, лымйӧн, кымӧръясӧн. Отсалӧны сылы кутшӧмкӧ отсасьысьяс, а став йылысь юӧръяссӧ ваялӧ сылы кырныш. Комияс и водзджык казьтывлісны тайӧ роч геройӧс. Бӧр воын Питю Ӧньӧ перым гижысь «Морозко» кывбур лэдзис. Сэні сійӧ скӧр тӧвся тун. 1999-ӧд вося «Кӧдзыд Пӧльлӧн сьыланкывсянь» дзоляяслы уна сьыланкыв гижис Попов Геннадий. Мукӧд образъяс дорысь сэні сійӧ бур сьӧлӧма пӧль. Сідзи ас йывсьыс и шуӧ: «Кӧть и кӧдзыд ме, но шань». Сійӧ нуӧ кос пу да чачаӧс, кӧть тайӧ Сухановлӧн Кӧдзыд Пӧль эз вӧч. Тані Кӧдзыд Пӧль дзик коми герой кодь. Сійӧ корӧ дзоляясӧс ворсны да сьывны «Шондібанӧй». Сідзи чужис тайӧ геройӧс лӧсьӧдӧмлы лымӧпъясысь ӧти. Пасйӧны Выль во гажлунсӧ коми кывйӧн да тадзи кыв олӧмлы отсавны. Россияса Дед Морозко олӧ Югдінын, сэні пӧ сійӧ чужис. Кӧдзыд Пӧль сьыланкывйыс серти ылі войысь саридзсянь локтӧ. Попов Геннадийлӧн мӧд сьыланкывъяс миян пӧльлӧн Дед Морозкӧд ӧткодьторъяс діныс сӧмын содтӧны, но и выльторъяс эм. 2006-ӧд воын лэдзӧм «Кӧдзыд Пӧльлӧн оланін» сьыланкывйын гижысьыс висьталӧ Кӧдзыд Пӧльлӧн горт йылысь. Ылын-ылын вой вылын, паськыд вой саридз дорын, йиа водз саридз дорын. Сэні олӧны сӧмын еджыд пемӧсъяс, а войыс во джынйысь на кузь. Та вылӧ видзӧдтӧг, пӧльыс гажаа сэні олӧ. Гӧгӧр сӧстӧм, гӧгӧр кос, гӧгӧр югыд йиа пос. Пармаясӧд еджыд кӧръясӧн аслас тура пӧчкӧд ветлӧ. Колӧ шуны, Попов Геннадий торъялӧ Дед Морозӧс да Кӧдзыд Пӧльӧс. Тайӧ позьӧ гӧгӧрвоны кык медбӧръя визьӧн. Видза олан, Кӧдзыд Пӧльӧй, шойччы, Дед Мороз. 1020-ӧд воын и перым комияс кӧсйисны аслас Дед Морозӧс да нимтісны сійӧс Йижуль дедӧн. Юраланінӧн сылӧн ковмис эськӧ лоны Кува сикт дорса Карсайса лагерь. Ран босьтӧмлы проект гижисны, да некод сьӧмыс эз сет. Но мый сэсся? Кӧдзыд Пӧль ӧнія коми культураса герой. Сійӧ чужис 1992-ӧд воын роч Дед Мороз да Суканова Агниялӧн ворсан тор мыччӧмӧн. Сійӧ олӧ Войвылын, тӧвся кад дырйи кӧръясӧн Ыб сиктса юраланінӧ локтӧ. Да сэтчӧ лямпаӧн козин тыра сепысӧ дзоляяслӧн кажлунъясӧ ветлӧ. Серпасалӧны сійӧс еджыд тошкаӧн. Колӧ-ӧ тайӧ геройыс миянлы? Збыльысь-ӧ комияслӧн асланыс мифологияа геройяс абуӧсь? Дерт жӧ, эмӧсь, да некымын гижысьяс кӧсйӧны сетны налы выль олӧм. 2009-ӧд воын Козлова Елена лэдзис Войпельлӧн козин мойдсӧ. Войпель — сійӧ кутшӧмкӧ ен, юрбитӧмтор, кодлы коркӧ коми войтыр кевмысьӧма. Сійӧ тӧдса 16-ӧд нэмся роч летописьясысь. Мойдса Войпельыс — войтӧв, тайӧ геройяслӧн пытшся ловзьӧдӧм. Код вылас кӧр, сы вылӧ нӧбӧдӧ резӧ лымйӧн, пӧльысь кӧдзыдӧн, кодӧс радейтӧ, налы ӧшиньяс мича серпасалӧ. Сугоева Анастасиялӧн тайӧ геройыс зэв аслыспӧлӧс. 2024-ӧд воын сійӧ гижис комиӧн да рочӧн «Кӧдзыд Пӧль» небӧг. Сэні скӧр Войпель, кодӧс шусьӧ войтӧвъяслӧн енмӧн, ыстӧ аслас турӧбъяс йӧзлань. Сы вӧсна найӧ керкаясын дзебсясьӧны. Сылы паныд сувтӧдӧма Кӧдзыд Пӧль. Сійӧ сетӧ йӧзлы Выль во гажлунсӧ. Колӧ шуны, гожся кад дырйи сійӧ олӧ миян дорын, Коми муын. Абу жӧ Попов Геннадийлӧн гижӧдъяс серти Войвылын. Кӧдзыд Пӧльыслы, дзик Дед Морозлы кодь, дзоляяссянь воӧны письмӧяс, а та бӧрын сійӧ дасьтӧ да разӧдӧ налы выльвося козинъяс. Отсалӧны сылы Кӧч да Лым ныв, сідз шусяна коми Снегурочка, а сідзжӧ сійӧ бурмӧдӧ Ёма гусясьысьӧс. Ёмаыс дзик роч Яга Баба кодь, весиг чипан кока керкаын мыйлакӧ олӧ. Медбӧръя висьтын Кӧдзыд Пӧльлы отсалӧ коми мойдса Йиркап. Кутшӧм нӧшта эм вунӧдӧм комияслӧн тӧвся мойдса геройяс, кодъяс позьӧ содтыны ӧнія выльвося обычайясӧ да гортса фольклорӧ? Тӧдмасьӧй: шувгей, удараяслӧн жугӧдан пушков, куття войсаяс, вежӧдырса дзоляяс гусялысьяс. Пашляк, сійӧ лыйсьӧ. Позьӧ найӧн вежнысӧ роч Дед Морозӧс. 100 во сайын кӧ Суханова лӧсьӧдіс коми Морозкоӧс, выль Кӧдзыд Пӧль лӧсьӧдӧмысь кӧ коми гижысьяс гижисны роч Дед Мороз йылысь, да коми дзоляяс кӧ рочьяскӧд ӧні виччысьӧны выльвося гажлунсӧ да козинъяссӧ, гашкӧ, Кӧдзыд Пӧльыс миянлы колӧ на, да сылӧн образсӧ сӧвмӧны тшӧтш школаӧ. Озыр коми фольклор отсӧгӧн унджык выльвося традицияяс лӧсьӧдны вермам, медым видзны миян культуранымӧс да кывнымӧс. Тайӧ видеоыс кӧ сьӧлӧм вылӧ воис да мыйкӧ выльтор кӧ тӧдмаланныд, гижсьӧй да лайкъяс пасйӧй. Зэв ыджыд аттьӧ, Выль воӧн да Рӧштвоӧн, дона кывзысьяс!